Dymuniodd ar frig tabl herser am 19 wythnos ac mae e'n nôl i drio mynd ar y frig eto. Tudur Owen! Gethin Jones sy'n ar yn bryd, 32.56. Dwi wirioneddol yn nerfus. O'n i ddeis yma efo y bwriad o'i gyr efo, a dwi'n dwi'n gwybod os ydym dadra os dwi wedi methu. 32.56 yw'r sgôr i giro. 38 eiliad, dyn difyd, felly dyma ni, Tudur Owen, am yr ail dro. Her ser. Dwi'n eisiau sbio. Tudur Owen! Gai ddiolch i'n heulu, gai ddiolch i y gweinidog, gai ddiolch i'n fathrawon, gai ddiolch i'r fydwraig ddotha fi, i'r byd ym Mangor.